هفترة فور بلاشات ري اي عني يا سعر لنحاما هني انخي مربيس ببوخ ابنايخ في سدتيخ بس بيريم في سمتي كدكود شمشو تايخ وشعرايخ لابني اقداح لخل جبوليخ لابني حفيس וכל בנייך לימודי אדוני ורב שלום בנייך בצדקה תקונני רחקי מעושק כי לא תראי וממחתה כי לא תקרב אלייך הן גור יגור אפס מאותי מגר איתך עלייך יפול. הנה אנוכי בראתי חרש, נופח באש בחם, ומוסיך לי למעשהו, ואנוכי בראתי משחית לחבל. כל כלי יוסר עלייך לא יסלח, וכל לשון תקום איתך למשפט תרשיעי זאת נחלת עבדי אדוני וסדקתם מאיתי נאום אדוני הוי כל צמא לכו למים ואשר אין לו כסף לכו שברו ואכולו ולכו שברו בלא כסף ובלא מחיר יין וחלב למה תשקלו כסף בלא לחם ויגיעכם בלא לשבעה שמעו שמוע אליי ואכלו טוב ותתענך בדשן נפשכם הטו אוזניכם ולכו אליי שמעו ותחי נפשכם והכרתה לכם ברית עולם חסדי דוד הנאמנים הן עד לאומים נתתיו נגיד ומסווה לאומים הן גוי לא תדע תקרא וגוי לא ידעוך אליך ירוסו למען אדוני אלוהיך ולקדוש ישראל כפארך